Чӑваш Республики ҫамрӑк ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерекен программӑн суйлавӗ урлӑ тухнӑ. Кил-ҫурт федераци программипе иртнӗ ҫулсенче те чылай ҫамрӑк ҫемье хваттерлӗ пулнӑ ӗнтӗ. Ҫамрӑк ҫемьесене кил-ҫуртпа тивӗҫтерес программа Раҫҫейре 5 ҫул ӗҫлет. Кашни ҫулах пирӗн республика валли те федераци бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал 600 яхӑн ҫемьене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. 210 миллион тенкӗ уйӑрса пама палӑртнӑ. Строительствӑпа архитектура министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 4 ҫул хушшинче 2700 ҫамрӑк ҫемье ҫӗнӗ хваттерсенче пурӑнма пуҫланӑ.